Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan 10 ditakuakkan, kapalo nan satu dihujamkan, lutuik nan duo. Ampun dimintak bakeh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat bakeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain nan daripado itu, lain nan tarigi nan takilan, tarigi-rigi di ati, takilan di dalam mato. Baru kasudah sampan umpiah kami tompuah jo comeh ati, lah tibo kami di siko barundiang kito sahari kini. Adapun pambahasan kito pado hari kini adolah sasuai tompek keadaan kito kini. Nah, kalau biasonyo urang di topi aia atau di tompek nan loeh, tantu atinyo sonang, pikirannyo tonang, jiwanyo tenang. Di baliak daripado itu, mungkin ado di siko urang nan indak tonang, atau sadang kusuk komeh kini, atau sadang susah kini. Jadi, di dalam Minangkabau, niniak-niniak kito saisuak mambagi kusuk ko kapado ompek macam. Partamo, kito cari pangartian kusuk ko dulu. Kusuk ko di dalam bahaso Indonesia artinyo kusut. Ha, kusut bahaso Indonesia. Istilahnyo, kusut ko adolah sesuatu yang tidak sesuai dengan normanya. Ha, aturannyo iko, nan jadi iko, berarti kusuk, ndak selesai, ndak suo ujuang jo pangkanyo. Mako di Minangkabau dibagi ompek macam kusuk. Yang partamo, kusut dalam Minangkabau tu kusut bulu ayam, kusuk bulu ayam. Kito tahu, bulu ayam ko kalau lah kusuknyo, murah manyalasaikannyo nyo. Kalau dalam pituahnyo, kusuk bulu ayam paruah nan manyalasaikkan. Jadi maknanyo adolah, kalau bulu ayam nan kusuk bisa inyo manyalasaikan, bisa paruahnyo nan maluruihkan bulu tu baliak. Jadi bisa disimpulkan, kalau istilahnyo bapak bacokak jo anak, mamak bacokak jo kamanakan, bapak sa manyalasaikan. Kalau mamak cokak jo kamanakan, mamak nan manyalasaikan, ndak paralu ado pihak katigo. Jadi masalah ko salasai, ndak baserak-serak masalah ko. Itu yang partamo, kusuik bulu ayam. Kamudian yang kaduo dibagi pulo ciek lai. Yang kaduo adolah kusuiknyo ko kusuik bonang. Kusuik banang, kusuik tali. Kalau tali lah kusuik, dalam pituahnyo disampaikan, kusuik bonang cari ujuang jo pangkanyo. Seandainyo awak mangaia, kusuk ko tali kaia ko, cari ujuang jo pangkanyo. Kadang-kadang diotua jo mato kaia bagai, bisa bacari ujuang jo pangkanyo. Mako, kalau kusuik bonang ko lah agak ruwet saketek, lah agak masalahnyo lah agak borek, sahinggo bisa jadi pihak katigo masuak dalam manyalasaikannyo. Bisa jadi masuak guntiang, diputuhkan tali ko dulu, dicari ujuang jo pangkanyo, baru luruih masalah. Itu yang kaduo, kusuik bonang. Kamudian yang katigo adolah kusuik ko, kusuik rambuik, kusuik obuak. Nah, kalau kusuik obuak, istilahnyo lah lotaknyo lah di kapalo. Berarti kalau lah ka kapalo ko panik urang. Jadi istilahnyo kusuiknyo ko lah tinggi, hiper, ha, di ateh. Mako, kalau kusuik kapalo, sikek nan manyalasaikan, ndak bisa tangan doh. Kalau awak poi babodak, poi manggaya, ndak bisa sikek-sikek jo tangan doh. Harus sikek yang dibuek khusus. Ha, mako kalau lah kusuk terjadi, permasalahan terjadi, ado kontra, mako kalau lah kusuik obuak, mako sikek yang maluruskan. Masalahnyo lah tinggi tingkatannyo, harus ado pihak katigo, bahkan ado pihak yang kaompek. Kemudian yang terakhir, kusuk nan paliang borek adolah kusuik sarang tampuo. Ha, samo-samo kito tengok sarang tampuo tu, ndak ado nan luruih buek ragi dek buruang tu, tu. Basilang-silang. Jadi, kalau permasalahan kontra, kalau lah ado di rumah tangga, di kehidupan masyarakat, kalau lah basilang-silang tu payah manyalasaikannyo. Bahkan sampai ke pengadilan. Nah, kalau lah pengadilan tu, tu termasuk lah payah. Suami istri kalau lah tibo di pengadilan, ataupun sengketa tanah lah tibo di pengadilan, itu payah mapuannyo. Mako di pituahnyo disampaikan, kalau kusuik sarang tampuo, api nan manyalasaikan. Lah kusuk sarang tampuo, dianyuik sajo, lah kandak dipanggang. Mako kalau di Indonesianyo, kalau kasus yang awak tengok, di pengadilan selesainyo. Kalau di pengadilan, istilah asingnyo win-win solution. Nah, ndak ado solusinyo. Yang monang jadi abu, yang monang jadi arang, yang kalah jadi abu. Sehinggo solusinyo kan ndak ado. Jadi rancak masalah ko kito selesaikan dulu dari bawah. Kalau anak cokak jo apak, selesaikanlah di apak dulu. Jan soto lai mandeh, kok bacorai lai apak jo mandeh ko. Ha, mako, untuak manonangkan itu salah satunyo, itulah awak duduak di tampek nan tonang ko, tonang awak ni. Ha, kemudian solusi ko dicari dari bawah. Mudah-mudahan permasalahan hidup kito selesai dari A sampai B. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.